Кого тебя знает? Сердце совалил. Е, на шта, внутра и сад веќе не издрживо. Да. Плано е овде шоу програм сад у дворани. Вани бар колко толку зрака наш. Ја едно дишам иска. Дишам и пун курац ове прашине и ове спарине и ове гноја. Пажиш, пажиш, сад причаш и ове микрофон кеш. А баш ме брига. Гора ме, ове. To je tako da on montira, kojiš. Sam zvuk on bi se jedio. Sam zvuk to bi se jedio, a što... Kažiš da je bilo tehničkih oteškoća i nema više neće. Oho, bodića. Čom? Leđa ne okrenu. Ja? To si ti krivo skuži. Ja te samo ću pomoći da rekordaš. Ti sad kažeš ti tu da si stop rekord. Se trebaš nastaviti. Leon, odigraj LOL, majke ti mile, ne me zajebavati. To je bilo još pet bodova. Sam ti rekao da pet bodova. Čini mi se da je odmah neće. Ne možda.
šivenu svakom nanošću na crvenu koru. Pojma. Nešto od nanošća, ja mislim da je. ABG.